Нөкістің пақырлап қайнап тұрған жерінен 255 миллион қайтамыз келесеміз, ізінде кредиті бар деген бақаға үш қаналы квартира сатып аламыз ба? Нөкістің қай жерлері пақырлап қайнап тұрды? Яғни айтқанда Татыбаев көше, Ақтепа лаваш, Султан Сарай тойханасы, Қырқыз рестораны, Халық банк, Инфин банктың қасындағы дом. Сондай жағдайда тұрыпты. Неге 225 миллион қайтамыз келесеміз деген неде? 107 метр квадрат болады. Бұл асханасының өзі кең. Құласы бұның әр бір бөлімі кең болады. 107 деген бұл хазірлесе тұғын. Объем емес, жақсы объемлар есапланады. 80 квадрат, 90 квадратлардан әдеуір артықмаш жерлері болады, қажетханасы, бұл моншасы болады. 4 миллион 600-лер шамасында кредитін төлеп кетеді екенсіз, егер ізін тартып кетемен десеңіздер. Үшінші, қамды төртінші бөлмелерін көрсетеміз, бұл ата-аналар жатақханасы болады. Ата-аналар жатақханасының өзі де бір кіші зал есабында болып тұрған екен, кеңшілік ұзынлығына ұзын болып тұрыпты, рең берілген. Жаман вариантлар емес. 93 кодымен 771 кодымен 93 кодымен 771 9102 номеріне байланысу арқалы сіз осы квартираны өзіңізге қылып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. 255 миллион ізінде кредиті бар деген дом неке. Сондай жақсы жерлер. Астының бәрі керекті затларға толып тұрды. Магазинлер, аптек, һәм тағы басқа затлар бар. Видеоның соңына шекем көргеніңіз үшін мінедаршылық білдіреміз. Кейінгі видео постларда көріскенше сау саламат болыңыздар.